vuya la. Hallo. Hey. Hi, pukini man. Hey, ani shongo man, hey lo ngwamzamana ukona namuhla man. Hey. Nkarhi wa famba man. Kahle ngoni suka kahle kumbe ni nga suka eka nkarhi wa sweswi ri ni kongoma le koveni le ni ya kwaka masiku man hayi swa misava leyi hele ndichi papa bana ngo na ta mchele mati mtahlamba wa vona so usungule i ndichi ya yini mara katanga mara wa ta leswo u famba u teka tindhawu ta rhongo man that's why khala va ku lavela sate kahle so sunguleni katanga man nga kubani u borha sweswi man hayi man na khana ringeta ku na humanyana ta vona van'wanyana le koveni mani ni ta vuya ni swi vona mani swo hlamba man mhlambini ka papa wa ta ku nga kubani u karhata ngopfu suka le mhlambini na vuya sweswi nga kubani na vuya sweswi a ni nga teki timinete titsongo na vuya nga kubani suka le mhlambini u nga yimanyana ni ri na vuya sweswi man Hello. Hey, yimanyana man. Papa, imali wasafana. Hayi leyiwani man, leya makhelwani emthombeni man. Mthombeni wa n'wansateke. Hayi man, a ni u tshama na nsati wa yena laha swi nga endla ri ku hlaveleleni kha va vulavula laha. Wa vuya. Yimanyana. Hello. Hello. Yimanyana man. Hello. Hayi wena N'wi man, ta hlangana na magumuza man. Byela munhu waloye ta hlangana na munhu wa wena swi ku i vito ra yena. hayi n'wina se mi sungule timhaka ta n'wina ne wena tiroba ka fanele nwa hi leyi fanele na n'wina mi ta sala va malefu va n'wina mina mi nga nhlamulela emthombeni ta vonana emthombeni xipepa lava yo fana dana moya so u nga swi langusa emthombeni mara wena wa vuya kunene swini ma vuya haleni wena hela va nsiya vafowethu mani hi ngo na vona swin'wana le koveni my love mthombe u ta sawuti vona afamba evoni kana se va nhlongola na mhani a va na thom hayi mina na famba leswi Ngazi mi ku mantlhani mantlhava mi amsuma ni ngoseta na mi teka ni famba ni karhele n'wana le u ni karhati u ni na moya ni karhele a ni boli hata ku endlekala yini kahle khale ni yimile laha ni hlometela ni vona ni ri n'wino ni ri mina ni huma le xiyindlwaneni le loko ni fika le xiyindlwaneni kuma ku toilet yi tshoveke rivanti na loko u bye papa le kaya ku papa mi lunghisiwanyana rivati ra toilet ku le ku foneka vanhu lava ri mthombeni xana va mthombeni wa n'wansati a nga kona mthombeni wa a nga kona mthombeni wa tshama na n'wansati n'wi tiva mina u hanyisa sweswo mina tshama ni kule na yena swa vavasati na swi tiva u tshama a ri la na xikete a nga hambananga na vavasati thamu a mi boli thamu ta teka no tlhevela kwale mi ri makhelwani thamu a na mi ta ku veveni na mi hlongola va ku he mthombeni wa n'wansati ku na mthombeni wo tsala ku my love a fonini nga kona mata u ni thamu na n'wi tiva mina thamu ni hanyi ngopfu na yena thamu ni hanyi ngopfu na yena malembe mo tala ngopfu u hanyisa sweswo i nghena huma la ka yena i pela kunene loko mi jila mi ku mi ya kaya
swikete swo cincana la xikan'we ni zamini ku tshama na yena hansi ku tlhamu mani lavaya va kahle mani lava va saseke no langeni tlhamu hetini timhaka hinkwato tlhamu leswi nga munhu wa swi hloka Arezi manana swa mati no to vulavulelaku masiku hinkwawo va basini hambi va hlamba kwihi manana mativa hayi karhele hayi u ni ta ku tsemelela xikan'we swi yini kunani loko mo tlhavela kwala a ni ta va ni nga zangi ni lunghisa khale mi ta ku na mhlongola mi ta ku na mhlongola a fanele ni byeli vana sweswiwani a swona kasi ma swi vona tlhamu a teka sato kahle tlhamu a endla vugangu ni tshama ni ri nexe la ma swi vonyani no dlaya vungwena a swi ndzi swona leswi mara ni nga teli mara mani tlhamu sweswi mi nge teni mi nga ku mhantlha nan'we ma se ma swi vona mi ni batlanya mbilu se nani nan'we na se mani makhelwani mara ra mina vito ni madyisa la ka mina mi ta dyela hayi sweswiwani mhaka na swona leswi nga ni endla swo tlhamu ni bete swona vavanuna va fana hinkwako lomu mi fanele kwani kuma swi ta endla ndzi ta kotele kwaka n'wena fana yini na tlhamu a yi fani haleni mi ta hlayiseka ta mi hlayisa hi lexi ta mi hlayisa mina mi nga vileli tlhamu ni yena wu na swihlovo loko mina mi kha mi tshama laya ka mina tlhamu a ta hi swa yena u ta yi susa mina ta yi susa loko swi ri tanani ka vheti chela le kaya a ku se loko ho hacika a hi kona This far, baby, no pitana mama, ni pitana papayo. Happy away, yanta kisanga itinela makwayo. This far, baby, un pitana papa, ni pitana mama yo. Happy away, yanta kisanga itinela makwayo. na tsamanyana senya lowu mara khale na hanya mu nga ta swi endla sweswo yo fana yani file so ku ta njhani swikuku la mutini no vutisa ku kahle ka ti komelele ni n'wana sweswi yo famba mi fanele mi yo n'wi ba n'wina a ni n'wi bangi mi nga tshuneli mi nga tshuneli kanjhani mi nga tshuneli yini lexiwani i hloka i xilaku tsema sinyi xi la ku tsema se sini xilaku tsema mina xi la ku tsema n'wina okay ta swi vona
na vula ku he wena mani u nga yimanyana wena u borha sweswi mani hey mani siya vafuwethu mani leyi kasi wena u njhani na hayi mani hayi mani ndavuya ni ku vona mani u nga sala ni famba na vavanuna lani mani hayi mani tatanga mani mani ndavuya ni ku vona mani hayi mani wa gupa ni xikarata ngopfu mani tata mina na vuya mani Eta. Mga sinalalay na siya. Apshi. Mijani. Epfukini man. Ni ya ku nungu ka modla patunda kai. Dani veke mai nun'wana. Oh, loko na ntumu no saseka mi sona u hlamala kasi amtshami kona la kai. Mi nga tsakisi ka ntshami kona tshama Giyani. A ni mi tsakisi swo mapela mati. Mi kahle ka. Na kesa. Eish, ndlela yin'wana vula ku na mnavela mativa. La ile ka mina la sesi. Lawani. Ha mi nga chavi la ile ka mina. Mi tshama na mankwani. Fana mi longu domo. Nungibangi mi nga tshuneli Nga tshunela kanjani? mi nga tshuneli Yini lexi i hloka xi ku tsama sinyi. xi lo tsema sini Xi ku tsama mina. xi lo tsema n'wina Okay, ta swi vona. Mi tshama na mala. Hey. Ka boti mi tshama na mala. Munhu wa posa a wu ni yimisela sweswo ni tele mi. Na famba na vitana sweswo ni tele mi. U nga famba sweli ka wena. Mi heta vulavula ka. U vulavula na makhotele. Swa vava leswi. Madam. Ye kulubomba. Ba. Rishini. Hayi bala. Mahlamana mfundisi batela na sidoko. Guys. Hayi ngena. You are welcome. Madam. Again, man. I think look good, only receive a papa to you. Lawan. Midlaku ka wafana ma medle tiya to chirana to chana ma byala mixela man. Sidam swi veza daya man. Khumile ri verga. Amana na tibiya. Mi ta sama mitsakile. Un'wansati ni u fanele a vuya kaya kumbe swi famba kahle. mi nga wari matala. Leswa michini leswiwani ne michini handla ranga ni kumanya na rimiti ra ndenga la xavi la mutiko Ra ndenga. xavi mutiko ikona ngopfu matala mi nga wari hayi la Ni twina vana ku fambe va hlamusetile ku swilo swi famba kahle hala tena munhu a ta basini ewa munhu a ta basini swi u ta pfuneka fast loko a ta basini vula njhani vula ku u ta nga timhaka ta Sancho huyu munhu upata hlamba hlambini ni vuli swona ni vuli swona khoma la xikari
na xiwachi kwalaho wena loko vuya na madyambu ulovela loko se van'wanyana ya ni ta kuma riviti ra kona laha awusethu ufika u chela mati mo hisa laha u chela mafikela ntambu leyi u yi boha mafundo manharhu le kaya a ni chini wa kutanga u boha u chela ndzeni ka mati u va kha u vulavula leswi vaka kusona n'wansati luya u ta vuya swi nge tsani u nga rivali u nga leli makani ku nta kambe ku nta ku ti kwara swigubukani ta vuya ni ka mati fini na mumu lowani alawa mata emihlalo ko sana xigubu xin'we alolohiso mati ma kona areti manana ara mpfuke ka mantlamu muntswe xitori a mi se mi fikela antichumomiswe ka mantlamu inetivaviri mantlamu kunene swi herile ka tlhamu luwa n'wina le tlhamu ka n'wanena lexiya vavanuna va fanele soko eka mitsena mintswe xitori ka ya nama ndzi tshamene hansi tanana tona kunene tlhamu wa n'wina luya u famba khalendelela na vavasati siku rin'wana lo fane n'wi thumba laha khavulana na foni my love veri i mthombe ku na mthombelo wa n'wansati mthombelo wa n'wansati kwihi na vamama mthombela na ta swi twisisa vaendla swona vana lava matani fatela n'wi sisa swoswani matata vuya ka ivi na tikume xin'wana hi wini ivi eboti na disa se tshama ta swi tsakela na makana a yona mthombelo wa n'wansati mara hinkwako swa fana na ku ekayo mina ni swi va ka mitsene no papo ni na hlekani madambu ni kha ni chela mati mo hlamba va hlambi loko va hlamba kwihi mara masiku hiko va ve va hlambini u fa ri kona alright na ma cheka mundzuku mati ma kona swi kahle ka manana Amantla, mama disa ni ve swin'wana mati. Sorry, ni ve ku mi dye man'wani. Mara n'wana van'anga. Lera va pfuna. Va pfuna. Mara mi ni tihala loko va khalela loko ku ve ku na profeta. Matalo wanganga ni lomo ngolanda ni sweswi tlhambu ya sweswi. Anna tlhamu. Mina na profeta ta ni boye madisa ni ku va boha a ku na ku chucha. Tlhamu va ta n'wi vuyisa sweswi. A ni n'wi lavi luyani ka. A ni ta masika ku ka madisa kunene. Na madisa mina ta ka profeta. A ni nge siki ni ku khangela. Matinganga ho ni ri profeta swona. Right, swona. Amen. Ya, hi vo va thataka mati ma mina. Va endla ni nga hlambi kahle. Ni nga suka la mrhumeliwe mani kasi na. Yes, sir. Lavo ku na ngwenya la. Hayi, na hlamba. Kokwana wa mina nsili nhundza ku ndzi ta hlamba kwala. Timanga ta ku hi mina ni hlamba. Le kaya le va ni chelela mati mo basa. Kokwana u te ni hlamba hi mati mo thyaka ta fika mabadi. Ni swo famba u teka leswi. A ku na munhu a nga ta ni duma mu. Phela nhundzu ya kokwana yi lava ku tiveka. Xoko xa kokwani lexi a va tirha le ka Frisco.
man. Lavo ritarisa tihomu ta vona ta tani bayivhisa va. Kokwani ni fikile. Vutomi bya mina swi fambi kokwani. Amen. Amen. Kasi ntina xilexiwani. Ay man. Swa mina swi ta famba kahle. Nsati wa mina u zimba ka gungula masiku hinkwawo hleva na vanhu. Hayi. A nga koti ku twisisa man. Yes. Na hlamba ndhawu leyi. N'wina mi tshika leswaku a mi ta mi dzundzisela mati ndhawu leyi. A hi nge twanani. A damu ra ka n'wina leri. Yes sir. A va koti ku twisisa vanhu va tiko leyi. Phela hi nge hanyi swin'we mina ni nyiki ndhumo ya kokwani ku ri ni ta sala ni hanya kahle. Veri mina ni kahle. A ni kahle njhani? Hala tlheveri mina na swicele. U nge va twisisi vanhu va tiko leri. Loko u endla xilo va ku tseketsela. Loko u rima va seletela. Xin'wana vo tshamela ku sabadela. That's why ni huma ni ri wexe. A ni lavi chomu yi ta nghenisa mindingweni. Yes sir. Hayi naswona ingaku se ni borheki ngopfu. Tavuya ni ta hlamba kahle na madyambu. Yes sir. Hayi ni ngo ni longa. U nga ze ku ta van'wanyana va ka va nga ri kahle ndhawu leyi va ta ni bayizisa la. Eka hisa ni ta jasi leri ra kokwani ni ta ri mbala loko se kha ni humelela le switandini leyi. Ku va ta swi mumu lowu a wu kahle. Yes sir. Ya n'wina mi byela lowa murisi wa n'wina loyi a nga ha mi tisi kona laha ni ta dlaya. Yes sir. Ya phela misa lowa na van'wempeni lo bra wena wa kona loyi hambi u swi kuma kwihi wo swi kwa swa kokwana wa yena a va ta hlamba kwa ka mati malamo thyaka lama hayi veke hi yena lexividyini laha hi rhangelaka mahlweni mara namuntlha u ta hlamba ka mati lamawani phela loyi u byi rhwalini mani. Compensela, man. Compensela. I'm compensela, me hace. I'm chateando na na casa. Como me compensela. Com tanta funa boa não sabendo.
Ai, Samumu, man. Ngakubani kata mina. Anjike ngala kobeni man. Ngakubani ngakula kaya man le ngide sikari ka vanhu. Wa vona no ungakuna n'wana nga tumbela a famba ka ngakubani man. Wena u karata. Na wena u karata. U ta famba u lumiwa hi swilo va. Phela veri ku na vanhu vo ripa la no ve ka sunjani wena na. Hayi man. Kwambia mina karata. Karata ngofle wan. Ungayima man, mimi ngazivula kaya man. Ungayima nyana man. Wathi na wena karata ngopfu man. Ungayima nyana man ngakubani man. Afambe. Imana ka urumela kwala nobe. Uthi man. Ulakomba abantu lesisha enta kumuntu ndeni kayini. Ungayima nyana man wena man. Afambe ngani? Ngisolva kwele manje, ngisolva kwele. Ungayibanyana manje, ngisebona abantu ufika isikhathini.
ukuthi kanjalo amunye chayela sende kathuleka uzibhekene nemati uzibhekene nemati ne wasipala ubuzibeka sohola yini ubuzibeka sohola wasingola tampeka mutayid ika mati lo sar ku in firanda mtatwemi machado kwenda sweswo loko jila swo ta onha ngopfu but a swi pake kahle leswi ni to ya hlamba ne nyaka xoko ni mathambo leswiwa ni tele n'wana kun'wana se ku ri patwini u ta swi vona u ta veta ndzheko nini sweswo upeni hinkwaswo swi leswi va phayiphi vonini u chava u ta veka hi muta ni khawula hi vona alama tlisa mina yo ni nge bila kukulu ni bara kutonga ni nge ngopfu ni nga ta mi onhela no bela kukulu mavona swi la munhu a vuli yexa ka no nga la kukulu alama tlisa ukele ka ri dipha mina nga tala ngopfu phela okay hayi ta vonana a ku leliwi mfana swi nga ta tlhela sweswo ya okay ni le kaya tshama na lava nga teka le a bodi tshame rolo wana sati hi loyi me thamu ndavezita mi tiva ra ndavezita ni tiva ra ndavezita ndavezita yi teki sati loko yi teka sati va yi kumi kha yi vulavula leswi swa tifoni leswi xipolipori a xi kahle va yi kumi kha yi vulavula na n'wansati hi foni lahaya va kha va vulavula sweswo swo va rhandzana va lava ku hlangana kwihi kasi le ya squeeze yi le ku swi tweni u yimeleli kwalaya va yi tshika yi vulavula kasi va le ku tweka mongo hinkwawo sweswi endlisa ku yini sweswiwani ni vulavulaka sweswi squeeze a ri na vona laha kaya vala n'wini one twenty five cents ku yini hi vona ku na vanhu se va twa ku fa va vulavula ku ri kahle na le kaya yi tshama ene vhela mikani loko yi voneni nxana u vutisa squeeze loko hlangana hi patwini ku kasi le boti swensi ku yini hi ta chana u teka mona na mi basi teka vavasati mara wa se ni vona leswi swi endlekala ku boti hayi mina ni swi voni ni swi voni timhaka leta yena leta fona ni masiku hinkwawo u tshamela ro i xifona xin'wana xa so tsongonguva mara xi n'wi onhelini future ye ku kaya se swi endlisa ku hi mara sweswi hayi na mina leta ni nge tikumi na mona tindlela ni lava tihomu halawani se na swi vona ku hayi a ti le ku vonakeni na mina no huma kwala se ni tibyela ku no borheka ku aya boti ni nge tshami na yona yi ri na kinga ya yona na sikuiza lava hi bula swin'we a va kona se ni ta tshama na mani na mina ni ku no banyana rhawundi ni ya ku hala a ni tivi ku ni ta gina ni heleli kwihi ku famba swi kahle a ni ta swi tivela kwihi ni tshama kaya ene loko se swi mi huma mi ri mi ya tihon'wini ni kambakamba tihomu leti dya kona masiku hayi no hina mo hi phoxaphoxa ta vona ku xinisa ku yini swi ta la mi lavela munhu wo pfuna ve ku na munhu un'wana wo pfuna un'wana wa kun'wana lawani kumbe a nga ma nga ni kombanya mi ri kwihi mavo muti lowani la kuneni la loko mi hindza wona mi hindza wa vumbirhi wa unharhu hi kona kwalayani ha ku zi ku lahla
ku na misanyana un'wana ve wa pfuna kwalaya kumbe a nga n'wi hlanganisela swona. Okay. Mo n'wi zamazamanyana mani swa tika Swa timhaka ta macheleni a va la swa macheleni. hayi switsongonyana ve nge hayi Hayi, a mi ta mpfuni ngopfu loko ri ku hi sweswo kumbe va nga hi pfulela na boda. hayi va ta n'wi zama mo chekacheka tihomu lani Ta vona ni nga mu rahisi ta swona vona. mani swona Ta ni tolovela timask. hayi na dyambu ra hisa mani. Swa yini ngo famba vukateni ku hi xuma xa tlhava. Malume mani leswi a ni sa swo tlhama ni karhele timhaka ta yena. U tshama kha vuyisete vanhwanyana ni twi na madisani a tshama kha vulavula ku tlhama loko mina ni nga ri kona u vuyisa vavasati na vavasati vo hambanahambana. Se kasi na xana ya we botse ku yo kwini ipo manga ye mangona makala ka kumbyela yona na siku yo ku na xitulu A ni hleketi ku ni la ku ti nekanyana la dambyini. na damani nyana n'wana vo nga va nga mu pfuna na ka xiyimo lexi nga ka xona ni nga ku sama kahle swona Vulavula. ni ri ku na munhu a nga ta mpfuna n'wina sweswiwani a vaya sweswi mi ya ku pfuniweni a ma ha ri kahle Swona u vulavula swona. ma tshami xitulwini musi Swilo leswi lehini u nge swi twisisi. swi ta twisa hi kwale A ti la mali disa leti. mali Phela hina vanhu va mali straight phela. a ni hlangane na mison'wana ndzi ta mali mara ta swivuku a ni ta twa yena na Kumbe munhu a ta pfuneka mani a hi fambi mani. se vo vhemla n'wana xitulu Swa fana. vulavula hi mina ku na ku puteliwa ku veka nini vona tiphiketa papa wa kha hlamba le nandzeni le a famba vavanuna yebo matewala wani ni sundzeliwa tiphiketa leriwani ro ka ri nga hlambi leriwani mani Emana. leriwani veri i braweni a mi dyi David van der Dijk kulukumba luwani Papa engeta. ya exactly ini kuma tiphiketa yena a ri ku hlambeni nandzwini vonani na i ta fana straight like father like daughter vona ka mbina Ta fana. hlambiwi vona loko xi famba nga ku wa tinhwala so raxa ku lava mati straight Ya ku la ku rapa hi mati siku rin'wana wo fa u cha hi mati ka xi nga voni nchumu so munhu wo tshama ta pfuna A ngeni ngi check. ndhaweni Welani. wafundhisi Va ta va ri njhani? Hina kha swi fana n'wana kasaka man. Dyambu ri ngo hisa. Ra hisa. Ni ri mi tata mi khoma huku ya xitima phela. Phela ni tirha huku ya xitima. Ku teleni hala ka hina ku na jin'wana do yiva too much. Va mi lerisana la patwini ku ni tirha huku ya xitima. Dayiva. hlangana na mfana wun'wana a byela mina va byela hi sweswo Okay.
Oh, ngaze mthamsela chumo. Ndamkuma moyeni. Nami ndakufuna wena. Hayi, tamtanse. La ndzi nga chavi. La. Oh, la kaloyiwa. Angathuma la tinga. Ngafuna utafamba tiko. Ngafuna kule. Utekufuna umutawuchet. Asul. Funeka ngasithi. Utakuye uboni utamubeka inqwana sethu wena ngandaba. So, wena uri Ngoma dayisi. Ah yeah. Ngacho bani? Ui! Stand. Ngiyambhweba bafana wami. Siyona we. Singayikhumbi man. Ila bana wena hosi. Bateka ngakufunekeni. Inkombi. Singiyisa kuyimkoyeni la bana bana hosi. Ayo, Fundisa mambiri umwe. Ete simwe. Ay, yo lo meto al lugar. Modern Fundisa. Hey, tatika. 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 Abatham. Animti mara nembabe. Lokuhlamalweni ku antumanga mina. Sonti wona wafundisi. Hayi. Oh, munhu ungene ematulweni. Mitikona. Loko ni mi kuma moyeni ne. N'wina nsati wa n'wina wa fambini. Nsati wa n'wina wa fambini hi timhaka ta munhu wa xisati a nga mi foyinela mi tshambele kahle ndhutini. Loko a mi foyinela murhi va na nsati. Nsati a suka a famba. Nsati sweswi ni vulavula nga kaya ka vona nga kona u le vukatini. Kumbe na yemba ni kale. Mfundisi, mukuvula sasa mfundisi. Mi nga chavi, mi nga rili, mi nga chavi nda lunghisa swilo hinkwaswo. Talunga mfundisi. Mi nga chavi. Gezani. Swi ngu teka nsati. Ni vone swibudi swi va endlekelaka. Ku za u nga la ku teka. Ta mi hleka mara no. Ta mi lunghisela. Ku nsati a vuya swi ta tika mfundisi. Njhani mfundisi, mkhongelele no vuya mfundisi. Swi lava u rhanga lava wahani nyana va tshama kusuhana na mina va ri kona lawani. Wahani. Ni ta kota ku pfuna va ri kona va swi twisisa ku ni fanele ku endlela yini. Loko nga va tisunga u va ku mina ni dlele n'wana wa liya ni le n'wana yi landi ya loya liya. And hayi mi nga chavi nga ngesi kuloyi vhela ku loyiwa. Oh mfundisi mi ta ku loyi nuni. Mfo ni kombela loko na wena loko ku ta wahani u va ri kona ne. Ni ta lava ku na wena ni ku endlela swin'wanyana ku ta kota ku huma ka maendlelo ya yo buti swa va endlekela na kota ku teka nsati. Ni kona. No hayi anyway hi ndlela yin'wanyana ni nga mi chucha ni nge mi pfuni sweswiwani ni kombela wahani ku sungula va ri kona. Na vona. Mara mi famba hi moya wa kahle ni ta mi pfuna loko se vahani va ri kona. Se na va tlhogomela. Va tlhogomela chuchekani mi landza vahani namusi mi vuya namusi chuchekani mi vuya mi landza vahani mina ni kona ni tshama ni ri kona vafuni. Nge mi nyiki chucha. Amleli uma ni famba. Ndhawu a langutisa. Hayi fambani ni mi pfunangi ma langutisa ndhawu ni mi pfunangi phela. Van'wani va copa mfundisi. Mi nga chavi. Mi tshama mi ri kona. Mina ni tshama ni ri kona vafumi. Ideas. Hayi mani mina nge swi koti mina swi endlaka ku la patwini a ni famba kona vanhu va nhlaka va ri loko ni ta swi endlisa ku ni sungule ni hlangana na mfana wun'wana le a ni yimisa loko ni ndeta ni n'wi hlamula xithaka hi ta ku swa fana musipapa mina va hlamba ni fambanyana loko ni hlangana na vafana van'wana a va komba na ti-picture papa va ri va hlamba nandzweni ta papa va hi hlekisa hi tiko ka n'wina mani nge swi koti mi phela vanhu na le xikolweni nge yi kahle vanhu va ni van'wananga ene u nge dyondzi kahle u ta xikolweni va ta se hi le ku tikeriweni a papa we va hi hlekisa hi tiko kasi swi endliwa hi leswi va nga hlambelaka ma ni swi tivi mati ni chela masiku hinkwawo mara a va hlambi a ni swi twisisi ma va ve va basini phela va hlekisa mina exikolweni ni ta swi dyondzisa ku yini vanhu va ta ni hleka va ku ri papa mi va hlamba nhoveni tiva miyela n'wananga kasi i huwa yini na a ni hi wembangu wa yona hi wembangu wa huwa u ri la yini ntombo wa mina miyela ntombi ya mina hayi mativa va karhata mami ni famba va vulavula na n'wana wa n'wina
miyela ntombi ya mina Lunghizani mhaka ya n'wina mi tshika mhaka leyo mi hlamba a ku na lowu a nga ta ku xanisani ri kona yima mi teka xigiya yima mi vulavula ku teka xigiya a ku na lowu a nga ta ku xanisa va famba va vulavula switoritori swo tala se va lava ku xanisa wena hi timhaka ta mina mi swi endlela yini swo hlambana ndzo mi tlha ku famba kahle ntombi ya mina ni siyelu nhundzu hi kokwana wa wena ni siyelu nhundzu wena tshama laha mi teka xigiya laha ndlwini va nga ku xanisi na hanya mina a lava ku xaniseriwa n'wana kombela ku hlolela tintangu wala singeni sweswo la tshama nasi savuma a swi tiva ku na problem ya yini wena wanuna wa wena wa ku hlupha le kaya enda nga hlambi kaya ka hlamba le nandzweni enda u n'wi phini wena u famba u n'wi lava n'wananga loko u lava ku swi lunga swa wena lavo ni kumela vulongo u hlambisela nuna wa wena ni ri swi ta famba hi tlela sima ni vulavula na mikwembu ya mina ni fetelela vulavula na mikwembu ya mina yini mikwembu ya ka se swi nga ku byela swona ku ni kumela vulongo wa yi vona leyiwani u n'wi hlambisa u n'wi hlambisela yena loko u na swiletelo a swi nge fambi kahle wa ni twa na n'wananga a ti gembani a ti gembani ka ti huma a ti gembani n'wansati yalewani a ta hi kwini swa kona tumbelani Mara, mi valava yini mani? Hayi, la ku xotiwa yi. Minjhani vafana? Hayi, no nga xotiwa yi a tshama hansi. Mara ni byela ku mi valava yini ta tshama. Ku delisa hi swifanyetana hi ndlela leyi. Swifanyetana? Iya, ndzi vona wena. Phela wena a swi vuli ku dedelela. Amperisa na le ka n'wina ri perile. Minjhani? Fikiwe njhani? Laha masuku hi nkarhi muni? Nkoka wa xikarhi wolowo? Soko wa chama switolo hi titwini ndi ku na a ni swi tivi. Kasi na swo mi la yini ngo hi lava ni swa vanhu kwihi? Vanove
Yini ke? Na mina ijele mbala benga simani. Ngonani wasungabe? Ni n'wana wa vona. Ni jele ka swona ni kala ku ni jele. Lesilani lesi. Ala mngala ku vulavula mka sa mtivi wona ke kemi. Sa famba khamlavana na. Sesuwe. Ilani. Famba ko bala, wala ku luka ku makwimi. Ngiyafamba ngaba kuma ngani? Sele ku anganjuma ngata ku ngata ku wena. Wena ri ngata ku vula ku yini? Na family sis. Mina na family. So wa bat ko toilet da. Ah na wa. Ha? Na mito to ka ba rich. Wena soy. Phela unamthamko. Wana mthama ma Steve. Hayi.